ሰላም፣ ሰላም። ሰላም ባ፣ ሰላም፣ ሰላም፣ ሰላም ኩልኻትኩም። ከመይ ቀኒኻ? ኣታ ብሩኽ ህዝቢ። ኣታ ብሩኽ ህዝቢ፣ በዓል ሓደ መኣዲ። ጽናሕ ኣታ መላጥ፣ ጽናሕ ኣታ እግሪ ባኮ፣ ጽናሕ ኣይጸልኣኻን ከምቲ ዝጸልኣካ፣ ጽናሕ። ጥውይዋይ ብሓደ እንከለና ከመይ በበይና ግደፍ እየ ስራሕ ጓና ብውሽጥኺ ብወረ ናይ ሰባት ካብ ዝሕመ እነኹ ምሳኺ። ሰላም ዶ ዶክተረይ? ሰላም ነው ወንድሜ፣ ምን ልርዳህ? ኣይዋ፣ ኣምሓራ ድኻ? በል ስምዓኝ ማለት እዩ። ሰብ ተዋስቼ፣ ረግጾ ረግጾ፣ ደቕሶ ደቕሶ ሓደገኝ፣ ካብኡ ሓመመኝ፣ ካብኡ ላባኹም ክትሓክሙኝ መጻእኹኝ ማለት እዩ። ምንድን ነው ያልከው? አልገባኝም። ኣይዋ፣ ምስ ሰብ ተዋስቼ፣ ካብኡ ደቕሶ ደቕሶ፣ ሓንቆ ሓንቆ ማለት እዩ። ሓንቆ ሓንቆ ኣደመኝ፣ ካብኡ ላባኹም መጻእኹኝ ክትሓክሙኝ። ኧረ ወንድሜ፣ አሁንም አልገባኝም። ኣይ፣ ስቕስቲ። ምን ኮይኑ ያ ላይርዳእኽ? እንታይ ኮይኑ? ፈትየኽ ካይፈትየኽ ይረዳእኻል። ኧረ ምንድን ነው የምትለው? አሁንም አልገባኝም። ፈልጠኽ ድዩ የማይረዳእኽ? ወድዛ ጭምላቕ። ስልከይ ዝሰረቕካያ ቆልዓ ማለት እዩ። ህይወትካ ከም ሚስኮል ከም ቢብኮል ይሕጸር። ችግራትካ ከም ቺርስ ትሬንድ ይብዝሑ። ከምዛ ስልከይ ሰሪቕካ ዝጎየኻያ ኣጓያያ ብኣ ፍጥነት ድኽነት እናጓየትካ ትንበር። Say amen። ርግኦ ገረደ ቅጫ ክፍትፍተልካ? ጆዕ ዲኻ ትብል ኣንታ? ጆዕ ሜትካ ከይትኸውን። ጁ እሞ በሊ። ጁ። ጁዕ። መለስ ኣብሉን? ጆዕ ጁዕ። ዝርኢ ዝርኢ ኣቢልና ነስመራ ክንከይድ ኢና እብል ኣለኹ። እታ ክንዋሪ። ሲኔማ ከእትወኪ። እንታይ ችላምኦ? እታ እስኻ እኮ ዘይትዛረቦ ብልካ። ከዛውረኪ ሓቂ። ኩሉ ከርእየኪ። ኢልና ኢልና እኳ ናብኡ ኢና። ኣሕዋትና ኸኣ ይቐርቡ እዮም ዘለዉ። ሂንድያኒ ፊልም እየ ዘርእየኪ። ደይ ሂንድያኒ ክንብዓለኺ። መጻወቲኻ ተረኺበ። ኩሉ ኩለይ እምበር ኢኽን ትመድህን። ኣሞረይ፣ ኣደ ጓለይ፣ ቅጫይ፣ ርግኦይ፣ ሽብርብ መድህን ገብረ ክርስቶስ ሳርጋይ። እንታይ ደኣ ክሽማን ደርሆ ጌርኩሞ? እው ንግስቲ ነው። ወደ ባዳ ካሶንጋ ይባላል። ካሶንጋ Let me look for it here. I swear I can see it. ረኺበኩም ብህይወትኩም ሎሚ። Can you song this song, please, my friend? Can you song this? Let me look for that. Let me look for it. እዋ ኣንበሳ ድልያ ዳ ካሶንጎ ማለት፣ and the one and the, do you know this, he say, ኣዝዩ፣ ኣዝዩ። Do you know this? Let me look for that scene I played here. Let me see whether I can get it here. Well, እዚኦም እወ። Do you know one and the, ጠንቀ፣ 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 ጠንቀ? Do you know this? That one. ጠንቀ፣ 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 ጠንቀ። This is the same በራሕ ብሩኽ ዘርኢ። Yeah, I mean this one. ኣይዋ፣ ኣይዋ፣ ኣይዋ። ጠንቀ፣ ኣንታ ጠንቀ፣ ጠንቀ። And this guy, the same country. ጠንቀ፣ ጠንቀ። Yeah. እወ፣ ፈቐዶ ቤት ጠንቀ ወሊዑ ኣሎ ዝቆልዓ። All children say ጠንቀ፣ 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 ጠንቀ። You pray much? ሰላማት ጋይስ፣ ሎማዓንቲ ብሞባይልኩም ጥራሕ ሃመይ ቢልኩም ቅርሺ ሃም ተግንዩ ክነግረኩም እየ። ሞባይልኩም ሽጥዋ እሞ ካብኡ ቅርሺ ተግንዩ ኢኹም፣ እሺ? እሺ፣ አሁን ሻወሩን ተወሰድልኝ ፕሊዝ። ሻወሩን ውሰድልኝ ፕሊዝ። I am your husband, no? Tell me first one. Ata, you don't want to play or what? I don't understand. I am your husband. I am for your husband. Okay, tell me. Leave this one. Leave this one. First take shower and after that No, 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 no. This one, first one, I want to tell you. I am your husband? No. Tell me. You're not my husband. You're not my husband. Of course, you're not my husband. I am not your husband, yeah? You married me? Where is the ring? You married me? You said me come in after Christmas. I'm coming after Christmas. You're the one you said I will come. You not said me. You know, why you are making drama? Change life. Life change. Look here. We are Birsa Martin. We are long time here. Look, life is change. Gift is from here. Live. Life is change. I said, yeah. Maria before, Maria, you see, before someone send the gift, change life. Now you change life. Look, look, my family. Every time, tata, tata, writing, tata, tata, writing, speaking, tata, dancing, 1 week, everything, look. After, understand.